Mejuah-juah, senina ras turang i japa pe ringan, sendah arah podcast Moderamen bas berngi enda, iundang kami panitia Mupel Mamre si pepituken, e maka ia kari mereken penjelasen kai si perlu ndigan ilakoken, kai nge enda tujunna. Enggo iundang kami ketua panitia, e me Pertua Thomas Arihta Sembiring sebagai ketua, bendahara Pertua Emeritus Albert Tarigan, sekretaris Ajarta Tarigan, ketua telu Diaken Doktorandus Ebenezer Ginting, koordinator seksi dana John Karnanta Sembiring, ST, MSi, bage pe Pendeta Mamre, e me Pendeta Darius Rinaldi Sembiring, MTh. E maka ope sibenaken penungkunen kai kari usulndu pe banci arah penjelasen-penjelasen panitia enda, ope si sibabai lebe arah toto ngelah percakapenta kari mehuli ibabai iajari Dibata kari guna percakapen ngelah sieteh i bas Mupel Mamre pesta besar i bas salah sada kategorial bas GBKP. Ras kita ertoto, toto kita. Bujur Tuhan, i bas berngi enda waktu ras kesempaten si berekenNdu man kami, terlebih panitia pelaksana Musyawarah Pelayanan Mamre si pepituken i bas tahun 2025. E maka kerina kami, Bapa, kuasaiNdu alu Kesah Si BadiaNdu, gelah tuhu-tuhu arah kepentaren si berekenNdu man kerina panitia enda. Berekenna kari penjelasen man kami, man banta kerina si megiken siaran enda, tuhu-tuhu erpengendes kami man baNdu, Bapa, ajari kerina panitia enda. Kai si dahiken e guna pelayanen, mejuah-juah ia jadi keriahenlah man bana. Rikut ras keluarga pe kerina, tumpak-tumpakNdu kerina, Bapa, ngelah gegeh semangat si berekenNdu lakokenna i bas mupel enda pagin, guna mulai genduari nari bas perencananna erdalan alu mehuli. Bujur Bapa, erpengendes kami pemenana seh pendungina bas berngi enda, reh kami i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Jadi, ope ibenaken kami percakapen enda senina ras turang, i japa pe kita ringan, terlebih jemaat GBKP, ntah pe Mamre GBKP, siarenta enda, si dukungsa, e me si pemena, Pertua Bapa Almiko Ginting, Percetakan Prima Jaya, Jalan Doktor Mansur, Kampus USU Medan, si peduaken naras Bapa Susi Ginting Suka ntah pe Insinyur Julianus Ginting Suka, Panglong Semangat Baru, Desa Biru-Biru. Bage pe Pertua Bapa Harpan Sinurat, anggota GBKP Perumnas Simalingkar, e me usaha tukang emas dan berlian Sue Arih, Jalan Doktor Mansur, Kampus USU, Jalan Pajak Peringgan, Medan. E maka Pertua Agustinus P. Ginting, Bendahara Moderamen GBKP, pengusaha keamanan i bas usahana, bage pe Panglong Barus, pengusaha Adrian Barus, Jalan Karet Raya, Perumnas Simalingkar. E maka, enda me si ndukung siarenta enda, senina ras turang, erkiteken enda hadir ras kami genduari, e me ketua telu, Diaken Doktorandus Ebenezer Ginting, bage pe koordinator seksi dana, John Karnanta Sembiring, ST, MSi. Kuakap kam saja mbukasa, sabap jeng kam, ngelah banci kari lebih terbuka, ras berhubungan pe ras pengurus anggota panitia si deban, sab kita enda kita Zoom. Ya, endesken kami man bandu, apai kam lebe duana si hadir bas meja podcast enda. Endesken kami man bandu. Persilakan. Ya, bujur bas kesempatan enda, terlebih bujur ninta man Tuhan. Banci silaksanaken acara podcast enda, e me sosialisasi tentang pelaksanaan musyawarah pelayanan Mamre si pepituken. Bujur pe man kam tim podcast si bere kesempatan man kami, panitia guna ngelaksanaken sosialisasi i bas berngi enda. Terlebih-lebih, ndai enggo ibacaken hosta, lit piga-piga donatur si mendukung podcasta bas wari enda, bujur i bas dukungenndu. Jadi, bas wari enda ate kami panitia nehken piga-piga perencanaan panitia si enggo isikapken kami guna pelaksanaan musyawarah pelayanan Mamre si pepituken enda. Enggo piga-piga kali igumuli kami, enggo piga-piga kali icakapken, maka enggo idat kesimpulen piga-piga hal. Enda kari banci ibereken kami penjelasen sada persada lebih mendetail karena rencana pelaksanaan musyawarah pelayanan Mamre si pepituken enda, si pemenda lebe kuakap perlu ipeseh kami man banta kerina. Maka musyawarah pelayanan enda si rencanaken kari ilaksanaken i bas tanggal 20 seh 31 Agustus 2025 enda, inganna i Retreat Center Sukamakmur. Enda kap kami lebe pembuka karena podcast enda man kam host, mungkin hal-hal kai kap si perlu ipenungkunenndu banci kari si sada persada si jelasi. Ya. Bujur. Bujur. Kam kari bidang. Sekali, bidang. Ya. Enda adi bage ketua telu man bandu diaken kami. Ya. Bicara pendeta lebih sukun gua kira-kira. Oh, lo dalih. Ya, silakan. Kebetulan, ya, hadir jenda pendeta walau pe secara, ya, on, Zoom. Ya. Ya, halo pendeta, Pendeta Mamre. Iya. Halo, mejuah-juah. Mejuah-juah, mengko kap nung mana ya pendeta lu kari, sengaman ka kari. Terpan kari durina. Oh, oh. Ya. Ya, ya. Pendeta, enda, iya, enggo kidah, malo dalih pendeta lebe ri. Ya. Ai maka kari ketua mo kari, ia kari jelaskenca. Hah? Iya, pendeta kualo sab ia pendeta Mamre, ma perlu jelasken. Lagian bas perdalan kaya. Iya, kira-kira pendeta kerna tema kuakap. Kang enda. Iya, tema. Iya, tema lebe ya. Enda, iya, tema. Kakin, Mamre Sang Pendidik Sukacita. Ai kuda bandu enda, iya, ras subtema enda kerina. Ya, kam lebe jelas kita pendeta sebab enda berhubung ras teologiana kuakap. Iya, bujur. Jadi, ya, untuk tema memang enggo kami arih bas tim ibadah, maka profil si angkatken kami jenda e mekap gambaren Raja Salomo. Oh, gambar Raja Salomo. Ya, maka ibuat me sekalenda bahanna bas kitab Amsal, Amsal 29 ayat 17. Nah, jadi dalam bahasa Indonesia, nina bas teksna ningetkenca man banta kerna pergumulen si genduari jadi bagian penting bas tengah-tengah Mamre. Bahasa Indonesiana ogeken kami. Didiklah anakmu, maka ia akan memberikan ketenteraman kepadamu dan mendatangkan sukacita kepadamu. Nah, arah subtema si angkat kami, situhuna lit telu poin stressing untuk menjadi penekanan i bas pelaksanaan mupelta, sekaligus ningetkenca maka Mamre e situhuna enggo hebat. Ma bage. Si pertama lebe identitas diri, Mamre. Mamre, Bapak yang menjadi kebanggaan. Enda me situhuna ate bas stressing si pertama, sebab arah kupasen teologis, adi ikataken Mamre, pemahamenna lit dua. Sada, dia orang yang tangguh. Tangguh. Si peduaken Mamre e orang yang sukses, tangguh dan sukses. Jadi situhuna ma enda me perayaken perbapan bas GBKP ntah pe banci kataken, ya, bapa kalak si erkiniteken bagi Abraham, moto si pake kita. Janah Salomo juga menampilkan gambaren si seri, orang yang tangguh berjuang, e maka la ngenca terjeng tangguh saja, tapi ia pe berhasil dalam kehidupan, berhasil dididik dengan baik. Nah, jadi pengalamanna enda me si turikenna arah kai si isikapken tah pe si tuliskenna bas kitab Amsal. Mendidik, dahin mendidik genduari me enda stressing si peduaken. Mendidik, bapak menjadi pendidik enda adalah gambaran keberhasilan orang Israel. Jadi, Salomo berhasil erkiteken Daud banci didik ia. Bage ka pe iarapken genduari Mamre pe jadilah pendidik yang baik bagi keluarganya. Terlebih ka pe bas nikapken anak-anakna, gelahna mulai kin kitik-kitik nari seh kari ia mbelin, didiken e benar-benar memang terpatri bas dirina. Nah, jadi enda min kari bas mupel enda rikut ka pe programna pagi, termasuk genduari enggo benaken arah beasiswa. Mungkin akan muncul lagi program yang baru yang menunjukkan Mamre pendidik yang baik bas tengah-tengah gereja GBKP. Enda me ateta banci min ikembangken kari bas pelaksanaanna, maka tuhu Mamre menjadi sesuatu yang sangat-sangat dibanggakan bas tengah-tengah gerejanta. Jadi enda me idah kami kerna gambaren si peduaken menjadi pendidik, berarti dimulai berproses dan terjadi. Nah, enda terdidik me anak-anak e kerina, sebab tantangan zamanta pe cukup, banci kataken ya sangat hebatlah genduari tantangenta, baik dengan pendidikan, baik dengan teknologi, baik dengan perkembangan zaman, sangat dibutuhkan bapa yang ngasup jadi pendidik bagi anak-anakna. Sebab adi bapa enggo jadi pendidik, pasti jabu e Tidur. Kalau mau tidur, ke depan aja, Bu. Ateta, gelahna enda min banci jadi bas Mamre-Mamrenta. Nce bagian stressing si terakhir, mendidik yang menghasilkan sukacita. Tentu, enda me situhuna yang menjadi bagian penting dari proses yang kita jalani. Hasilnya memang menjadi kebanggaan dan menjadi sukacita bagi keluarga. Nah, tentu enda me situhuna perlu menjadi perhatian khusus, sebab bue kita mendidik, ya, adi asal didik, ntah pe enggo irancang didikenna, tapi la bagi ukur, enggo pe irancang alu mehuli, labo ka bagi si iarapken kita. Tapi iarapken jenda banci min menjadi sebuah gambaran sukacita, lebe man bapa si selaku pendidik. Ula erkiteken keterpaksaan, ula erkiteken, ya, lit sura-surana ras si debanna. Tapi kai pe si jadi, mari tetap kita hubungkan ras kiniteken, maka i bas enda sukacita sebagai hasil dari didiken terjadi bas tengah-tengah geluhta. Nah, gambaren besar enda me ate kami, ya, banci min menjadi tema si banci menggugah kerina Mamre-Mamrenta bas mupelta si pepituken enda, maka dalam program menjawab persoalan si bakal hadapi Mamre 5 tahun ke depan, bage ka pe tentu bas para pemimpin si pilih e pe, terpilih me pemimpin-pemimpin yang memang mampu mengejawantahken kerna kepentingen tah pe kebutuhen pelayanan i tengah-tengah Mamre ke depan. Nah, jadi enda me lebe mungkin gambaren si banci isehken kami rikutken subtema si enggo isehken jenda, kerna mupelta untuk periode enda, periode 2025 seh 2030. Nah, enda lebe mungkin gambaren si banci isehken kami i bas tim ibadah kerna rancangen temanta. Enda lebe ia pertua, bujur. Bujur, jadi ulang deh kebenaran ya. Di mana, Pak? Ya, labo. Ya. Lihat kira penungkun, kam Pendeta Mamre. E maka, kuakap pegancih-gancih kam mereken penjelasen kari, kerina kam panitia si hadir senda, gelah erterangna bas sosialisasi enda, si enggo waktuna, si enggo ndeher, i bas tanggal si enggo tentukenndu, gelah jelas kal man kami Mamre kari penjelasen-penjelasen si berekenndu kerna pelaksanaan Mupel Mamre 2025. Ma bage si ban ketua telu, kuakap ketua lebe me. Ketua lebe. Ya, man bandu ketua ya, kuakap ngenda kerna latar belakang ingan ras si debanna. Kam kuakap lebe jelaskenca ketua. Ya, kam Sembiring mergana. Ketua panitia, persilakan kami. Bujur, salom, ras mejuah-juah man banta kerina. Salom. Sinamati kami, kami tim podcast Moderamen, bage pe senina-senina Mamre kami, ntah pe para pendukung acara enda si sebagai donatur, guna banci acara enda banci erdalan alu mehuli. Sinamati kami, kam teman-teman panitia, si kelengi kami, kam pandita kami, pandita Mamre. Jadi, Mupel e me salah sada panggilan daripada untuk melaksanakan konstitusi Mamre, e me P2P Mamre. Sue ras masa periode enggo seh i bas waktuna, janah rikutken ras P2P Mamre, maka Mamre harus melaksanakan rangkaian periodisasi. Periodisasi enda dalam satu forum yang disebut dengan Musyawarah Pelayanan Mamre. Ya, tingkat sinodal. Janah enda kari kenca tung sinodal, kari tingkat pusat, maka ngikuti ia ku bas klasis, runggun bage pe ku sektor. I bas Mupel enda lit telu hal yang harus dikerjakan. Si pertama lebe, mendengarkan dan mengevaluasi laporan pertanggungjawaban kepengurusan 2020-2025. Si peduaken, Mupel bertugas untuk menyusun dan menetapkan program-program pelayanan untuk 5 tahun ke depan. Si peteluken, e maka Mupel bertugas untuk memilih dan menetapkan pengurus Badan Pengurus Pusat Mamre untuk masa pelayanan 2025-2030. Jadi enda me ertina batang belinna kerna Mupel. Ya. Janah Mupel enda akan dihadiri oleh lebih kurang, ya, 1.200 peserta, terdiri dari 1.100 runggun ditambah pengurus-pengurus klasis bage pe pengurus Badan Pengurus Pusat Mamre, BPP Mamre. Mupel enda iselenggaraken i bas, mengambil tempat i bas Retreat Center, ya, Retreat Center Sukamakmur, 28 seh 31 Agustus 2025. E maka di samping pelaksanaan Mupel, maka akan diselenggarakan juga, e me kerna ulang tahun Mamre, ya, ulang tahun Mamre. Mupel enda ilaksanaken emkap Mupel si pepituken, kenca kita sanga si ndai i bas masa Covid, ngelakoken Mupel secara hybrid i bas Polonia Hotel nari, i bas 5 tahun si lewat. Janah panitia BPP Mamre enggo ngendesken dahin enda man panitia, ya. Terdiri dari ketua kami, sekretaris, impalku, Ajar Tatarigan i bas klasis Bekasi, sorry, Jakarta Kalimantan, ras bendahara Pertua Emeritus Albert Tarigan, selaku bendahara i bas BPP nari. Kami i bas BPP sebagai Litbang Mamre, ras Emeritus sebagai Kabid Persekutuan i bas BPP Mamre. Janah panitia enggo enda erdalan i bas proses, e E me kerna kai-kai si mempersiapken guna mendukung acara mupel enda. E maka, i bas mupel enda lit hal yang si strategis ia, engkai erkiteken i bas mupel enda kap pagi ilakoken pembahasan akhir dan penetapan amandemen P2P Mamre 2025 ku 2030 bage pe kari selanjutna. Janah i bas amandemen enda ikut merubah tatanan struktur BPP ke depan. Ya, janah bage pe rikutken ras target-target yang akan dikejar dalam 5 tahun ke depan sebagai manifestasi program pelayanan Mamre ke depan. E maka, man banta kerina peserta Mamre, ya, si enggo melalui proses pembahasan P2P Mamre si iamandemen, enda menjadi gambaran, ya, karena materi-materi yang akan dibahas menjadi program-program pelayanan Mamre ke depan. Ya, menjadi gambaran. Jadi, ope lenga pe ertina kadi isehken draft materi pembahasan program i bas sidang-sidang kelompok, tapi dari draft P2P Mamre yang sudah diamandemen, kita sudah punya gambaran ke mana arah pembicaraan dan pembahasan materi program Mamre ke depan, untuk 5 tahun ke depan. E maka seterusna, guna terkait si enggo ipeseh pandita ndai, memang artina itu satu kerinduan kita, Pendeta, tapi sepertinya kita boleh kembali untuk merestore posisi Mamre ini terkait dengan secara teologis dasar kelahirannya. Kalau nggak salah, Mamre ini kan lahir berdasarkan Kejadian 18, di mana Abraham bertemu dengan Allah, dan tempat itu disebut dengan Mamre. Nah, kita perlu merestore kembali, apakah hari ini Mamre, orang-orang akan bisa bertemu dengan Allah, apa, bersama dengan Mamre, ataukah dia bertemu dengan Mamon? Nah, ini kan perlu kita perlu merestore kembali, mengevaluasi diri, ya, secara berani. Nah, e maka akap kami man pandita, tolong nanti narasi-narasi pengantar khotbah ini jangan skeptis, biasa saja, tetapi perlu ke depan Mamre ini, ya, ditempatkan sebagai posisi yang betul-betul strategis di gereja dalam rangka meningkatkan dan menjamin keutuhan persekutuan dan keestafetan kepemimpinan di dalam gereja. Kenapa? Karena kalau kita bercermin kepada Permata hari ini, kita sangat khawatir, ya, dengan apa yang dilakukan oleh Permata hari ini terkait dengan itu. Ya, dan Moria kita kemarin sudah lalui. Nah, juga tidak lahir, ya, konsep-konsep bagaimana kini kegerejaan kita GBKP ke depan. Nah, tinggal di Mamre. Nah, kita berharap melalui Mupel ini akan lahir inovasi-inovasi ke sana dalam rangka meningkatkan peran Mamre di GBKP sebagai inovator-inovator dalam rangka menumbuhkembangkan, ya, jemaat GBKP ke depan. Sangkai maka begini kami, hari ini kita lihat. Halo, Ketua. Ya, soal kepanitiaan lah, soal kegiatan lebe ban. Enda si sungkun kami lebe, ula mblangsa kal bandu skopna, gelah kerina kam kiniersadanndu bas panitia enda, mereken penjelasen enda lebih terang kari man kami soal Mupel enda, e saja kuakap. Maksudnya bagenda, kami berpikir begini, Mupel ini akan menghabiskan uang 1,2 miliar. Kalau ditukar dengan hanya perhelatan temu kangen, nah, saya pikir terlalu sederhana target kita. Itu maksud kami, Bos. Maksud kami, ya, supaya kita concernnya itu kepada ada harga yang kita keluarkan dan ada yang kita dapatkan di sana untuk sebagai oleh-oleh untuk kerja 5 tahun pelayanan ke depan. Enda maksud kami kutitipkan man kadi, man pandita, supaya kita concern juga di situ. Jadi jangan perhelatan kita selama ini kita menghabiskan uang ratusan juta miliaran, tetapi kita nggak dapat apa-apa. Maksud kami katakan bukan dapat apa, bukan dapat struktural sebagai ketua, sekretaris apa, bukan itu maksud kami. Tetapi ada visi, ada misi yang dilahirkan dari forum itu menjadi bahan ke depan. dalam rangka menumbuh kembangkan gereja. Enda maka kami secara sederhana ia, tambahindu sekretaris, sebagai bendahara, bujur. Ya, bujur. E maka sekretaris. Ya, man bandu sekretaris panitia. Tarigan mergana, persilakan. Ya, bujur man bandu, host. Jadi sitik tambahi kami, kai ndai si enggo iseh pertuanta, ketua panitia, akap kami Batang Belina enggo mpayo, enggo enda jelas kerina isehken pertuanta kerna kai kin perayakenta i bas mupel enda, secara uga kin visina bage pe misina. E maka, ya, kami sebagai sekretariat, akap perlu ipeseh kami man banta kerina, baik si hadir bas podcast bage pe man kerina si ngikuti podcast enda arah YouTube live streaming Moderamen. Jadi, panitia enggo berproses, panitia enggo berproses, enggo erdahin, ya. Tahapen-tahapen sesuai dengan timeline si enggo isusun panitia, bahwa sekarang proses penggalangan dana, kai gelarna, masing-masing seksi ndalanken kerina timeline si lit i bas seksina masing-masing. Janah, ya, kita optimis, i bas waktuna pagi, 28 seh 31 Agustus enda, ya, kerina kai si enggo siprogramken, kai si enggo irancang, baik i bas acara, persidangen, ras kerina tahapen-tahapen i bas mupel pagi enda banci kari erdalan alu mehuli. Maka sekali nari, ya, akap kami, mari ras-ras kita kerina sidukung acara musyawarah pelayanan Mamre enda, sebab enda me salah sada, kai gelarna, proses i tengah-tengah organisasinta Mamre guna keberlanjutan. Sebab pas bagi kata ketuanta ndai, i jenda me kari itentuken arah Mamre ke depan, ya, uga kin kari kita Mamre enda dalam 5 tahun ke depan, baik dari sisi program, baik dari sisi P2P si bakal itetapken ras iputusken i bas mupel enda, rikut ras struktur bage pe kepengurusen organisasi Mamre ke depan. Maka, ya, mari kami sebagai panitia, ya, tentu mengharap dukungen i bas kita kerina terkhusus senina-senina Mamre, ras-ras sitotoken, ras-ras sidukung, ya, gelah kerina tahapen-tahapen si enggo irancang, timeline si enggo itetapken i bas kepanitiaan enda, banci ilakoken kami alu tepat waktu, ras i bas waktuna pagi, ya, hadir kita kerina. Maka i bas paksa enda pe, radu ka nge enda kami njemba kerina teman-teman BP Mamre, baik i bas Runggun bage pe i bas BP Mamre Klasis, ya, enggo isebarken formulir pendaftaran, ya, enda pe lampaslah ikirimkenndu gelar-gelar, data-data kerina kari si ikut i bas mupel Runggun tah pe Klasisndu, segelah, ya, kami pe panitia tersampat, dari jauh hari enggo ka banci ipesikap kami, isikapken kami ngalo-ngalo kam, gelahna kam pe kari nyaman i bas hadir ku mupel enda. Jadi, bagenda me ia lebe si banci isehken kami, host, kurang lebihna kari banci tambahi teman-teman si deban. Bujur. Ya. E maka, bujur man bandu sekretaris. E maka genduari seh enda ku penjelasan bendahara man bandu Pertua Emeritus Albert Tarigan Mergana. Kam sekali cubaken, uga kin enda i bas rencana anggaran ras si debanna. Iya, bujur. Salom man banta kerina. Selamat malam, Bos. Salom, Bos. Iya, tambahi kami, kai si enggo jelasken ketua bage pe sekretaris ndai, tentuna khusus enda kerna menyangkut keuangan anggarenta. Detail kari, bagi kami, koordinator seksi dana, John Karnanta Sembiring, banci kari jelaskenca. Tapi sudah pasti perhelatan besar Mamre 5 tahunen si melibatken kerina Mamre, si rencanaken lebih kurang 1.200 kalak nende ketua, labo terlepas i bas persiapan kerna dana. Ya. Si unik sendah untuk mupel kami Mamre enda, mupelta, la lit kontribusi bas peserta nari. Ya, les gratis, bagelah. Makana, so pasti, ya, panitia didukung oleh Mamreta sebelang-belang GBKP, baik secara struktural mulai sektor, runggun, ras klasis, BPP, enda me siarapken bekerja sama, bersinergi, guna, ya, menyiapkan sarana prasarana, gua gelah acara enda berjalan dengan baik. Sura-suranta maka mupel sendah, ya, banci min mereken rasa nyaman man kerina peserta, bage pe man kerina, ya, tamu undangan, gelah meriah siakap bas Mamre enda. Ya, moto Mamre tetap menjadi kenangan, jadi terpatri i bas kerina peserta Mamre erdiate, Mamre permere. Ya, akap kami, host, bage saja ngenca sitik kataken kami, kari detail banci bagi kami, koordinator seksi dana, banci menjelaskenca. Bujur. Bujur. Ya, apai kam lebe bage, nak? Apa? Man bandu diaken kami, apai kena lebe tah ketua telu ntah koordinator seksi dana, kena nge ari. Ya, kuakap begini nande benar ndai. Kuakap jelas kerina terperinci soal anggaran, langsung aja koordinator. Oh, maka dana berlanjut ia mah. Iya. Ngelah berlanjut ia mah. Iya. Ya, bujur man bandu host kami, Ketua Emeritus kami Ginting mergana, bage pe diaken kami, si ras kami i bas ruangan podcast enda. Terlebih siamati kami kam Ketua Umum, Sekretaris Umum, bage pe Bendahara Umum i bas kepanitiaan Musyawarah Pelayanan Mamre GBKP kepituken i bas tahun 2025 enda. Jadi kami arah, ningku seksi dana i bas HUT Mamre enda, i bas Mupel Mamre enda, lit piga-piga perlu ijelasken kami. Sue ras statistik Moderamen GBKP bahwa kita lit 27 klasis. Iya, 27. 666 runggun i tengah-tengah GBKP sedoni. Jadi, i bas si enda si icanangken bagi kata ketua, sekretaris, ras bendahara umum ndai, bahwa peserta i bas musyawarah pelayanan Mamre GBKP lit kari berjumlah 1.200 kalak si menghadiri i bas Mupel Mamre enda. I tengah-tengah BPP Mamre, BP Mamre klasis si 27 klasis, bage pe 666 utusen arah Mamre Runggun. Jadi, bage pe itambahi kerna kerina panitia i bas Mupel Mamre enda. Si enggo iterangken bendahara umum ndai, baik ketua umum ras sekretaris umum, bahwa si 1.200 kalak enda pesertana la ipungut biaya, atau pe gratis, atau pe free di dalam menjalankan musyawarah pelayanan Mamre se-GBKP tahun 2025. Jadi enda cukup menarik kal. Kenapa? Komitmen panitia, bage pe komitmen BPP Mamre Pusat enggo sepengodak pengole bahwa tidak dipungut biaya peserta di dalam mengikuti musyawarah pelayanan Mamre. Enda me sada gambaran bahwa i jenda teridah kebersamaan Mamre, baik i bas pelayanan, i bas program, ras i bas solidna Mamre enda ku depanna. Enda sitik sada jadi gambaran man bandu, host. Ya. Si peduaken, kerna arti Mamre erpemere ras Mamre erdiate. Jadi sada konsep enda cukup menekankan uga Mamre enda tetap jadi imam i tengah-tengah keluarga, i tengah-tengah gereja, bage pe i tengah-tengah kerina kegeluhenta. Jadi perlu iterangken kami kerna pengeluaren i bas musyawarah pelayanan Mamre GBKP lebih kurang danana 1,392 miliar. 1 miliar 392 juta. Atau adi genapken kami lebih kurang 1,4 miliar. Jadi i jenda enggo ikonsepken, bage pe enggo imusyawarahken i bas rapat, i tengah-tengah panitia, bage pe i tengah-tengah BPP Mamre, enggo isepakati bahwa lit 11 item pengeluaran i tengah-tengah pengeluaran dana i bas mupel enda. Sada lebe kerna tempat, dekorasi, tim IT, tim sound, tim konsumsi, baik acara, baik dokumentasi, kesehatan, keamanan, ras sekretariat. Enda me litna biaya-biaya si iperluken i bas mupel Mamre enda. Jadi lit biayana si enggo icanangken bage pe enggo isepakati i bas seksi-seksi, 1 miliar 400 juta, enda enggo igenapken kami. Mungkin rincianna kari enggo lit kari i bas proposal ntah pe i bas undangan koyak si bakal idistribusiken secepat mungkin ku BP Klasis i tengah-tengah Mamre Klasis si 27 Klasis Mamre. Kerna rekapitulasi pemasuken i bas mupel Mamre tahun 2025 enda, i jenda pe enggo lit sumber pemasuken. Lit pitu item sumber pemasuken, emkap sada lebe subsidi kas BPP Mamre. Mungkin adi iterangken kami jenda lit 150 juta kerna subsidi BPP Mamre pusat untuk panitia mupel Mamre. Si peduaken kerna rabat buku bimbingan PA Mamre tahun 2025. Jadi litna rabat buku PA Mamre enda danci ka mensubsidi kerna mupel Mamrenta lebih kurang 75 juta. Si peteluken litna video ucapan selamat dari BP Mamre Klasis, ntah pe si debanna, enda pe enggo itaksasi lit lebih kurang 27 juta guna pemasuken. Si peempatken kerna iklan ucapan selamat i bas buku acara, i bas mupel Mamre i tengah-tengah acara tanggal 28 seh 31 Agustus tahun 2025 enda. Seterusna pelimaken emkap pemasuken arah kantin. Jadi i bas mupel Mamre enda lit kari kantin, enda pe lit iasumsiken guna pemasuken kerna anggaran lit 30 juta. Si peenemken kerna proposal. Proposal si enggo ibahan panitia betehen BPP Mamre ras Moderamen GBKP enda litna iperkiraken dana si masuk emkap 830 juta rupiah. 830 juta rupiah. Si pepituken kerna sumber pemasuken arah undangan koyak. Enda pe enggo isepakati arah panitia Mupel Mamre, BPP Mamre, bage pe Moderamen GBKP. Enda jumlahna 150 juta rupiah. Si enggo idalanken gundari emkap kerna pendistribusian, kerna proposal ras undangan koyak, enda bakal sesegera mungkin idistribusiken ku mamre-mamre klasis si 27 klasis i belang-belang GBKP. Jadi harapen panitia kerina, baik panitia inti ras seksi-seksi kerina, sebab waktu sudah mendesak dan sudah dekat. E maka iarapken man banta kerina panitia dibantu oleh BPP Mamre ras mungkin donatur-donatur si deban gelah ambil bagian. Gelah arah si e pe siarapken dana si ikeluarken ras dana pemasuken enggo me tercapai gelah pelaksanaan Mupel Mamre tahun 2025 enda berjalan sesuai dengan baik, sesuai dengan harapenta, bage pe sesuai dengan arah Kesah Si Badia. Enda me harapen man banta kerina, i bas si enda pe harapen kami man BP klasis si 27 klasis Mamre, BP Mamre klasis, gelah min kam pe jemput bola i bas kami nan kari pendistribusian proposal bage pe kerna undangan koyak si ibereken panitia man bandu BP Mamre klasis si 27. Enda me sitik tambahen, mungkin kari si tambahi ka, mungkin arah bendahara atau pe ketua ntah pe sekretaris. Enda me nca lebe ibelasken kami man host kami, Pertua Emeritus. Ya, bujur aku enggo ngerana ketua, sekretaris, bendahara, koordinator seksi dana, ras kerina kami kuakap kekuaten enggo ersada i. Em kalo kok sereng nin aku bage lah. Asal si enda panitia enda ersada lah kami bagi si kataken ndai kuakap dana e menahang kok e. Sebab kerina kam kuda ngulai agak ya semangat lah, sitotoken lah, bage lah. Gelah tetaplah paguh i bas kiniersadan panitia enda. Ya, silakan. Diaken Emeritus, kam Ginting mergana. Ya. Ketua telu. Ya, silakan. Ya, sitik tambahi kami untuk ngelitken dana enda ndai, enggo piga-piga kali pe kami ercakap, enggo mulisa, gua maka terdemi anggaran enda 1,4 nina ndai seksi dana. E me, erban undangan koyak si isehken ku kerina Mamre. E maka harapen kami kerina min Mamre mendukung bage ia. Iban kami kari teken les ku sektor-sektor, muat bagin min kam kerina Mamre. Asa gegeh ras ukur si lit. Nah, maka adi kerina kita Mamre muat bagin, kuakap bagi kata host ndai, labo hal si mesera me bage gini ya. Tersitik-sitik lagi kita. Maka harapen kami maka Mamre, BP Mamre Klasis, banci ka kari memotivasi Mamre Runggun, gelah banci ka Mamre Runggun pe memotivasi Mamre Sektor, gelah litlah kerina muat bagin. Nah, adina bagi kata pepatah, sedikit demi sedikit, lama-lama jadi bukit nina. Jadi adi kerina kita muat bagin, tersitik-sitik, akap kami sukses kari mupelta enda, enda akap kami sitik tambahan, bujur. Ya, bujur. Labo keri ka kena mesera kala ya. Ya. 600 runggun dete. 666. 600. Dekam lau kok. Tiga sektor ere. Si 27 klasis. Ya. Enda ma sitotoken gelah kerina Mamre rasta notokenca bas kebersamanndu kari erdalan alu mehuli. Amin. Ya. Lit denga aku man pesenken, waktunta lit denga man bandu ulihi man ketua lebe, ketua panitia, sekali nari. Ya. Persilakan. Lanjut, mau masuk ya? Oh, tertekan lagi. Ya, mungkin sekretaris. Ya, mungkin. Oh, sekretaris. Sekretaris lebe. Ya. Pertua Emeritus. Sekretaris, sekretaris, saudara. Oh, ya, sekretaris. Man bandu sekretaris, persilakan. Ya. Ya, bujur, man bandu host. Jadi, payo, kami pe sepakat bage kai ndai ikataken koordinator dana bage pe diaken emeritusta ketua telu. Jadi memang i bas konteks si gundari enda i belang-belang Mamre, situhuna terlebih i bas dahin-dahinta sekalenda, memang telu hal kap kami si paling penting sebagai kata kunci. Si pertama emkap sinergi, kedua sinergi, ketiga sinergi. Artina kai, guna suksesna mupelta enda, maka tiada kata, tiada yang lain yang perlu kita bangun adalah kebersamaan, ya. DPP, panitia, Mamre Klasis, Mamre Runggun, mari kita satukan potensi-potensi yang ada di setiap kita guna mendukung suksesna mupel enda. Kerina kita banci berkontribusi, ya, menurut kami, ya. Mamre Runggun, ya, mungkin banci berkontribusi i bas membantu, apakah itu di bidang dana ataupun membantu panitia segelah uga pendataan-pendataan soal pendaftaran, idukung dulu, tepat didaftarkan. Nah, sebab reh terna ialoken panitia kerina data-data, itu akan mempermudah panitia bage kai ya. Mamre Klasis pe akap kami ini malah berperan sentral, sebab ia me kari menjembatani antara panitia ras runggun-runggun. Jadi, apa, kalau kita berbicara Mamre Pusat, Mamre Pusat adalah endam orang tua kami panitia, orang tua Mamre Klasis, ya tentu kita pun berharap Mamre Pusat pun juga memberikan dukungan dengan sepenuh hati dan sekuat tenaga bagi ya, sebab situhuna ya dahin-dahin enda dahin arah Mamre Pusat dan diendesken ku panitia. Jadi, maka bage kata kami ndai, enda kata kuncina bahwa ya, bagaimana kita bisa melayani 654 ndai ya, 654 runggun, 27 klasis beserta peninjau, tamu, undangan di dalam satu waktu bersamaan, ya tentu enda kembali bergantung uga kita bisa membangun sinergi dari setiap komponen-komponen si lit i bas Mamre. Ketika kita bisa bersinergi dengan baik, akap kami, perhelatan ini akan berhasil dengan baik, akan berhasil dengan sukses, dan di atas si e kerina, ya, reh tambah ermulia gelar Dibata. Jadi, enda me akap kami tambahan i bas kami sebagai sekretariat, sebab tugas-tugas panitia banci dikataken gampang, tapi banci kami kataken sulit. Sebab memobilisasi 1.200 sekian orang dalam satu waktu dan satu tempat memang membutuhkan, akan ada tantangan tersendiri, ya. Jadi, tek kami, adina bage kata kami ndai, kita semua bersinergi, kerina kita ikut muat bagin, ya, enda kari banci enda kari silakoken alu mehuli. Enda me tambahan bas kami nari, man bandu host, bujur. Ya, enggo banci masuk ketua. Ketua panitia. Ah, sentabi kal ndai, jenda janah-janah sermon ka kami enda kak makana. Nin ka jah, nin ka jenda bage ia. Ya, jadi akap kami, kita, uwe, janah-janah. Jadi, bage kin adi kami de kam jenda sekali enda kakap sermon, sekali enda ka enda rapat panitia pembangunan. Ope lenga enda kita podcast enda, enggo ka enda Zoom ka lebe make Pak Bendahara. Bage kin ya. Nah, tapi da kam bereken Dibata artina kiningasupen ras ruang waktu man banta gelah banci tersehi kerina dahin e. Jadi akap kami enda da kam bahasna enggo enda seri, mari sisuksesken teman-teman Mamre sesinodal, artina musyawarah pelayanan si pepituken enda, mari kita muat bagin, maka iarapken lewat mupel enda pagi akan lahir kebijakan-kebijakan pelayanan si akan ngikuti pagi ku bas mupel-mupel klasis, runggun bage pe sektor. Sebab kami sebagai panitia sekaligus sebagai BPP Mamre, artina punya kerinduan gelah min arah mupel enda akan semakin berbuah Mamreta enda i tengah-tengah gereja bage pe bas masyarakat. Jadi, maka mari, ya, artina bagi nina surat Rasul Paulus man perpulungen Galati, sisampat-sampatenlah kam baban-baban geluh enda, sisampat-sampaten ka kita. Sebab arai adi sisampat-sampaten kita, la lit artina baban e si mberat, tapi banci ia kerina menahang. Tek kami serta toto kami kerina panitia, gelah kejuah-juahen sangap simpar rejeki ibereken Dibata man kita kerina Mamre, lalu bage lit dalan ergegeh kita guna banci muat bagin i bas mensuksesken perhelatan si luar biasa enda. Enda maka kami tambahna, host. Bujur. Gia man bandu ketua, petanda setiap anggota ndu, dah aku tekem runggun jape. Oh. Masing-masing aja. Entah masing-masing aja ke suruh, du kataku. Masing-masing. Aku enggo kuidah, oh, iya, iya. Kuidah kekompaken ndu yang mejile ko, maka la ku runggun jape kam ndai bai e. Si panitia lagi e. Kami ketua panitia i bas Klasis Kepulauan Riau, runggun GBKP Batam Kota. Jadi sekaligus kami i bas BPP Mamre sebagai ketua bidang Litbang BPP Mamre. Oh, iya. Maka, oh. Iya, iya. Sekretaris, ya. Sekretaris saya telu kutana, empat pe ras tiga Binanga. Ya, sakin kutana, cuma. Iya. Man impalku ya, nah, sungkuni min. Aja sekretaris dah, ya, aku harus sekretaris. Ya, ya, ya. Sentabi, sentabi, host. Jadi, uwe, aku, ajarta Tarigan, situhuna ita runggun Pondok Gede ya, Pondok Gede, Klasis Jakarta Kalimantan, ya. Oh. Pondok Gede runggun Jakarta. Jem keanggotaan runggun. Janah i bas Mamre enda kami sekretaris BP Mamre Klasis Jakarta Kalimantan. Jadi i bas sendah enda, ya, enda ipercayaken menda kami melayani kerina kari utusen-utusen mupel i bas kepanitiaan sebagai sekretaris panitia bage ia. Ya, ya, ya. Lebe sitik tambahan perkenalan, host. Lah, uwe, jadi ita tading i Jakarta. Maka empat kutana nande ketua ndai jakin. Lah, wena, jagar-jagar ketua ina nge, nah. Uwe, kita Jakarta kita tading, Jakarta kita tading. Bujur. Oh, oke. Iya. Ya, bujur ya. Ya, lanjut. Bendahara. Bendahara. Ya. Bujur, host. Ya, sambil perkenalkan diri, terus saja ya. Ya, teruskan ya. Iya. Iya, kami i Binjai nari. Ya, Runggun Puji Dadi, Klasis Binjai Langkat. Kami persekutuan bas BPP. Oh, iya, iya, iya. Jadi tentuna, ya, arah kesempatan enda, banci me kita berharapken maka kerina kita mendukung. Wah, gelah acara mupelta sendah banci sukses. Kerina kita muat bagin. Sampati panitia, Sebab panitia pe terbatas nge gegehna, adi la kerina kita muat bagin, khususna Mamre, sebelang-belang doni enda me bage ia. Oi. Jenari gegeh si terutama kal, maka ras-ras kita ertoto, gelah sehat-sehat kita kerina, jenari Mamreta pe peserta sehat-sehat ka kerina, cepat-cepat kerina muat keputusen bas runggunna, ise jadi utusen, banci ka kirimkenna, gelah banci min kerina erdalan alu mehuli, sekaligus banci kita mengkalkulasi sekai kin biaya si butuhken real. Jenari la ka kari ndekahsa kami bas bidang keuangan ngukurisa uga gelah banci ratur kerinana perdalin mupelta sendah. Enda saja kuakap pesan basa kami nari, kari bas seksi dana banci ilengkapina kai si lebih detailna. Bujur, selamat malam. Sentabi kal, aku sangana rapat ka bas gereja enda. Jadi aku ka maba rapat penyisipen pertua, diaken kami si Dibata. Ya, bujur man bandu, host. Bujur, bujur. Selamat malam. Selamat malam ya. Ya, pendeta nai banci denga kari. Jadi denga kam, pendeta? Halo? Pendeta DR Sembiring Pandia. Oh, Pandia. Pandia. Mantan ketua kelas 9 Deli Tua. Iya, halo. Halo, ja kam? Halo, je denga. Oh, je denga. Je, je denga. Ya. Oi. Enggo ndai kerna tema, ya, si dewana selaku kam Pendeta Mamre. Iya, pengarapen kami, ya, mari sidukung dahinta enda, sebab Mamre pasti orang yang luar biasa, yakin kami si. Jadi panitia enggo ersikap, janah enggo sada kata, sada visi misi guna nukseskenca, maka kerina kita Mamre pe mari sada visi ka ndungi dahin enda, sabap enda dahinta ras kerina. Sukses Mupel, sukses Mamre GBKP. Enda pengajuk bas kami nari, totota, Tuhan masu-masu kita kerina, janah ndatken kejuah-juahen kita kerina Mamre GBKP. Bujur. Bujur, ya, si kami ras i jenda, e me Diaken Doktorandus Ebenezer Ginting, Ketua Telu, bage pe Koordinator Seksi Dana John Karnanta Sembiring. Persilaken apai kam lebe, ntah kenari man sengken petandaken bandu, la teh kami dukun jakap pe duana ya. Apa pikir lo dalih ya? Jadi bujur, host, Bedeng waktuta. Ndai pe situhuna sebelum kita ngerana petandaken diri lebe, memang. Oh, bage kedai. Meriah sekuat. Oh, cuman semangat, semangat panitia kerina ti kuah. Jadi, petandaken kami diri kami, gelarku John Karnanta, mergaku Sembiring, bebere Ginting aku. Jadi, kita tading i bas runggun Tiga Baru Kabanjahe, Klasis Kabanjahe. Jadi, selain anggota i bas BPP Mamre, aku ka jadi seksi dana i tengah-tengah HUT, i tengah-tengah Mupel Mamre. Iya, iya. Kepepituken enda. Jadi, harapen kami i bas panitia kerina, mungkin i bas kepanitiaan enda pe mbue nge BP Mamre Klasis, i bas pendistribusian kerna proposal ras undangan koyak, enda pe isampatindu kerina, iya, panitia, gelah min langsung ku BP Mamre Klasis, langsung ka mis itaruhken ku BP Mamre Runggun, gelah secepat mungkin terrealisasi kerna kai si iarapken dana si enggo iperhitungken panitia. Terlebih pe arapen kita kerina, gelah BP Mamre Klasis ras BP Mamre Runggun secepat mungkin mereken utusen, ngelaporken utusen ku panitia, gelah arah si e pe danci panitia Mupel Mamre memperhitungken anggaran si bakal imaksimalken i tengah-tengah Mupel Mamrenta kari si berlangsung. Enda pe harapenta. Jenari gelah min kita ersada, kita sepengodak pengole, saling mendukung, bage pe proaktiflah kita, Mamre panitia kerina, gelah dahinta enda sukses ras erdalan alu mehuli. Bagi kata tua-tua si nai, bage pe kata pedah bagi tokoh-tokohta, ikan cepat, ikan gabus, makin cepat, makin bagus. Jadi enda me harapenta kerina, gelah Mupel Mamre enda si pepituken enda erdalan alu sukses ras mehuli. Enda pe harapenta. Bujur. Bujur. Kami. Ya, persilaken Diaken Doktorandus Ebenezer Ginting. Ya, bujur man kam host, kesempatan enda. Aku pe kupetandaken bangku, gelarku Ebenezer Ginting. Kita i Runggun Petaren, Klasis Kabanjahe Sukarame. Kebetulan i bas Mamre Klasis, kami sebagai ketua Mamre i Klasis Kabanjahe Sukarame. Maka man kam seksi dana, untuk Klasis Kabanjahe Sukarame, enggo tanggung jawab kami. Oh, bagus. Sebagai pengurus Mamre, sebagai panitia, sebagai ketua klasis, ya, so, panitia tanggung jawab kami. Iya, iya, oke, gini ya. Ya, oke lah, kira pengurus ya. Menahan. Nah, jadi kami pe bas ketua bidang telu si enggo sanga ibagiken pembagian tugas, kami membidangi masalah keamanan ras kesehatan. Jadi kami berharap maka kita pe kerina Mamre si hadir pagi bas musyawarah pelayanan pepituken enda, sehat-sehat kita kerina, gelah seksi kesehatan pe la latih kalak apa, oke gini ya. Sehat-sehat kita kerina. Reh kita sehat, janah mulih pe kita sehat. Jadi fasilitas kesehatan pe situhuna memang enggo iantisipasi kami untuk sede. Janah keamanan pe enggo iantisipasi, uga kari rute mobil masuk keluar, gelah ula kari siapa enggo iaturken kerina. Mudah-mudahan kai kari siarapken panitia kerina i bas paksana banci erdalan alu mehuli. Sitik nari akap kami, harapen kami man kerina Mamre klasis, bage pe Mamre runggun, kai nari si ipindoken sekretaris. Memang bas undangan lit deadline iban panitia ndigan pendaftaran terakhir. Tapi akap kami, bagi nina ndai seksi dana, ikan cepat, ikan gabus, ya, makin cepat, makin bagus. Sebab semakin cepat idat kami real peserta, ya, mungkin dengan si e banci ka hitung uli kos kebutuhan real kerina. Enda akap kami sitik tambahan i bas kami ketua telu i bas kepanitiaan. Bujur. Ya, bujur bas kesempatan enda kerina kam ngerana. Ndai si penting si kataken ketua ndai asal teguhlah kebersamanndu kuakap ras konsepna bagi diaken tena ndai. Enggo kutanggung jawab nina me saya, kuakap aku belum biar enda. Enggo. Eli ka 20 nari klasis ya. Enda sada kan. 20. Bagenalah saran kaina aku. Ya. Enggo tetap ukurku sukses nge bagelah. Saja si bareng ia toto ma bage. Amin, amin. Ya. Ai maka lit denga waktunta, ya, closing statement. Ketua. Ya. Apa pe kam lo dalih, tabnakenndu bas ketua, si manfaatken waktu si sitik enda denga waktunta kira-kira 15 menit nari, banci denga pakekenndu. Kai akapndu si mansenken guna persikapen enda, mulai ntah tempat, waktu ras si debanna, ngatasi si e kari bagi kata ketua telu ndai soal arus kendaraan nina ndai enggo kuda e. Berarti gundari nari enggo konsepndu e kerina, kai kin akapndu si perlu tole sieteh kami, apa pe kam la erdawa ntah pendeta kami, ntah ketua, sekretaris, bendahara, guna kesuksesen Musyawarah Pelayanan Mamre 2025. Persilakan. sekretaris. Ma, kam enda sekretaris. Silakan, sekretaris. Ya, kuakap ketua saja lebe, host. Oh, oke. Ya, silakan ketua. Ya, bujur, man banta kerina Mamre sebelang-belang GBKP enda, i ja pe kita ringan. Mari sitotokenlah dahin enda i bas sapat-sapatta menuju ku tanggal 28 Agustus 2025, emkap warina kita erbahan mupel, janah man bandu kerina teman-teman kami pengurus-pengurus Mamre Runggun, mari gundari nari bergumul, artina siapkenlah, artina kerina si banci buah-buah pikiren si babandu pagi ku bas mupel, janah bage pe man teman-teman Mamre Klasis, ya, artina mari koordinasiken kerina runggun-runggunta, sebab pagi pe kita artina erban Zoom meeting guna distribusi proposal, mari kita artina situngkat-tungkaten, ya, i bas dahiken dahin enda. Dahin enda banci erdalan alu sukses, erkiteken ipasu-pasu Tuhan, tambah si de radu ras kita kerina si tatang-tatangen guna ndahiken dahin enda. Selamat memasuki ku bas mupel Mamre man teman-teman kerina peserta Mamre i bas runggun-runggun bage pe i bas klasis-klasis nari. Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. Mamre erdiate, Mamre erpemere. Ya, silakan, Sekretaris. Ya. Tentu kami i bas panitia Musyawarah Pelayanan Mamre GBKP 2025, i bas paksa enda nehken melala bujur man bandu, ya, podcast Moderamen, i ja i bas paksa enda enggo ifasilitasindu kami guna ngelakoken sosialisasi, bage pe mungkin pengajuk man kerina senina-senina Mamre guna ikut mendukung ras mensuksesken mupel enda. Ke depan pe, ya, harap kami tetaplah idukungndu, baik i bas toto, bage pe ras i bas publikasi-publikasi, segelah gaung Musyawarah Pelayanan Mamrenta enda, ya, banci sedemikian rupa i tengah-tengah Mamrenta. Em situhuna pengarapenta gelahna ula kami lit kam Mamrenta enda, la ka kertas lit kam mupel bage, ya. Adi banci kerina min seri pengangkan anggota Mamre belang-belang gerejanta, kerna ulihi kami tentu ngataken bujur kami man bandu, podcast Moderamen ras tim kerina. E maka, ya, kami bali bage kai ndai si enggo ikataken ketua, tentu kami sebagai panitia sangat berharap dukungan i bas kerina Mamre, bage pe BPP, bage pe BP Mamre Klasis ras Runggun. Mari sipersada gegehta, sipersada kekuatan si lit i bas kita, segelah kai si enggo sirencanaken, timeline si enggo sibuat, banci sidalanken alu mehuli, kerina banci erdalan lancar. Tek kita, adi niatta dari awal adalah guna pehuliken ras juga nambah ermulia gelar Dibata, maka kerina halangan-halangan, hambatan-hambatan i bas waktuna kari, enda kerina banci kari silalui. Jadi, enda me akap kami i bas Kamis, ngataken bujur kami man banta kerina, ya, tetap sitotoken, segelah mupelta enda berjalan alu lancar, sukses, gelar Dibata termulia. Bujur. Bujur. Ya, sekretaris, bendara. Pertua Emeritus, diaken Pertua Emeritus. Sidang runggun gua nih ya. Oh, enggo izin dari tadi. Pokoknya, host. Ya. Bukan itu? Bunda kok ia izin rapat. Ya, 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 ya. Bujur, bujur. Pendeta tadi dengan. Ya, pendeta kami. Jagam ndai, pendeta. Lalah enggo lanjut perjalanan. Kok enggo lanjut dia berjalan, eh? Lang, kai kin? Ah, lang, lang. Nah, jenda. Oke, kai nari? Ya, Pendeta. Closing statement. Ya, saranndu bas. Closing statement, ya. Ya. Saran, ya, tetap ersada kita kerina, baik panitia, terlebih man banta kerina peserta untuk Mupel Mamre si pepituken, ya, angka pitu enda angka keramat e, ma bage. Katakenca bahwa, ya, adi bas pustaka e sempurna, maka sisempurnakenlah kerina dahin enda erkiteken radu ras kita ndahikenca. Terpuji gelar Tuhan. Nah, enda closing statement bas kami nari. Bujur. Ya, ai maka melangkap erdalan ya, Pendeta. Lang, labo. Awang nutup perjumpaan enda sekali lah kam bawa pertoton. Jenda nari, oh, panitia. Banci. Ya. Ya. Apa kam koordinator seksi dana ras ketua telu? Ya, persilakan ka pe labo ndobah. Guna lebih gaunna teridah arah podcast enda persikapen Mupel Mamre 2025. Ya, bujur bas kesempatan enda, terlebih-lebih man kam tim podcast GBKP, si enggo mbere kesempatan man panitia guna melaksanakan sosialisasi karena pelaksanaan Mupel Mamre si pepituken enda. Jadi, harapen kami maka kerina kita Mamre, ya, baik si jadi utusen, bage pe si la jadi utusen. Nah, jadi si la jadi utusen pe ikut nge enda berperan alu memberikan dukungan entah toto, entah dukungan dana lagi ya. Gelahna kai si enggo iperencanaken kami panitia, banci enda kari terlaksana alu mehuli. Jadi bagi nina ndai ketua panitia, Mupel Mamre si pepituken enda melala hal-hal si harus icakapken pagi, maka sempat empat wari telu berngi enda iban. Iya, ya, empat wari telu berngi, 28, 29, 30, 31. Nah, sebab Jaya, Bapak Harpan. Lit kang enda salah sada amandemen P2P, ya. Amandemen P2P, laporan pertanggungjawaban. Agustinus tuh lima orang tadi. Pangulun Barus. Laporan pertanggungjawaban BPP Mamre. Maka ngarap kami panitia, man kita kerina Mamre ikut mendukung pelaksanaan musyawarah pelayanan enda. Kami saja kuakap la ngasup enda, iya, iya, ngelaksanakenca adi la idukung kerina. Maka idah kami lit sada tulisen i bas jambur Rudang Mayangah nina, diawali dengan baik, diakhiri dengan sukacita nina. Jadi, sukacita. Maka adi siawali ena dengan baik, yakin kita pasu-pasu Tuhan kerina panitia, banci kari erdalan alu mehuli. Enda kap kami sitik tambahan, bujur. Bujur, ya, persilakan kam. Sada nari harapan kami bagi kata si perlebih ndai bahwa 1.200 peserta la lit ipungut biaya karena mengikuti Mupel Mamre GBKP enda. Jadi, harapan kami man bandu Mamre Klasis, bage pe Mamre Runggun, ergiah-giahlah kam guna reh sebagai utusen i bas mengikuti Mupel Mamre enda. Sebab alu litna kerehenndu enda kerina keriahen panitia ras man banta kerina guna mensuksesken Mupel Mamre si pepituken enda. Harapenta tetap kita ertoto man Tuhan, i bas dukungenndu, baik i bas kerinana, terlebih dana, bage pe karena dukungen si debanna, enda pe harapen kami gelah pedas min mengalir tengah-tengah panitia. Jadi, karena si enda pe harapen kami kam tetap mengikuti i bas proses kari alu dem keriahen ukur ras sebagai gambaren bahwa Mamre enda adalah Mamre si berkomitmen, berintegritas, terlebih jadi imam i tengah-tengah kerinana i bas kegeluhen enda. Enda me sitik nari itambahi kami man host kami. Bujur. Ya. Bujur man bandu kerina i bas sosialisasi menjelang musyawarah pelayanan Mamre tahun 2025, sendah ndai iundang kami panitia, panitia inti saja, guna gelah siangka senina ras turang, terlebih man banta Mamre ja pe ringan, kai nde sikataken panitia ndai, guna kiniulin pelayanan i tengah-tengah Mamrenta. E maka, iundang kami ndai kerina guna sosialisasi enda, gelah jelas man banta, sidahiken e guna kemulian Tuhan, mari kerina Mamre sidukung panitia gelah guna mensukseskan musyawarah pelayanan Mamre 2025, man bandu kerina kam panitia. Ertoto kami, Tuhan si masu-masu kam, gelah sehat banci lakokenndu dahin enda, kami dukung kami arah toto, i bas kerina klasis, runggun, bage pe perpulungen. E maka, ola kam mbiar kerna si e, bas oraten Mamrenta pe bas minggu enda, aku nemani kam nina Dibata man Josua. E maka bas peperangen si enda, erperang kam e. Ola kam mbiar, Dibata kari nampati kam guna kiniulin pelayanan enda. Toto kami mejuah-juah kam. Enda irencanaken kami bas podcast, panitia lebe. E maka lit ka kari ntah minggu depan ntah berikutna kari, e maka BPP Mamre. Gelah guna sosialisasi nge kerina gelah lebih erbagesna pengangkanta guna persikapen musyawarah pelayanan Mamre. Em ipeseh kami arah podcasta Moderamen, maka mari Mamre siikuti, gia la pe sendah tonton enda ku rumah si YouTube, idahndu kari penjelasan-penjelasan panitia ndai, gelah min tuhu-tuhu i bas kinirsadan panitia kerina, ersada arihna sitotoken, ersada ia megegeh i bas mensuksesken Mupel Mamre 2025. Enda me kap kata i bas kami nari, kam kangkok kari deba bas pengurus Mamre pe, iundang kami ka kari lebih terang kerna pelaksanaan Mamre enda, ntah kai si perlu i bas kami selaku Mamre kerina, si banci pakekenndu kami, pakekenndu ka kami, guna nampati kam, bagi kata ndai sampat-sampaten kita megegeh. Enda me pengarapen kami i bas pelayanan musyawarah pelayanan Mamre, gia deba enggo pe emeritus tetap semangat, pertua emeritus Tarigan mergana, bendahara, tetap semangat, Tuhan si masu-masu kam. E maka bujur ninta man Tuhan, bujur man bandu pendukung siaran enda, Pertua Bapa Almiko Ginting, anggota GBKP kilometer 4 Padang Bulan Medan, Percetakan Prima Jaya Jalan Doktor Mansur, Kampus USU Medan, Naras Bapa Susi Ginting Suka, Desa Biru-Biru, usaha Panglong Semangat Baru. Bage pe Bapa Harpan Sinurat, tukang emas berlian, tukang emas dan berlian, Sue Arih, Jalan Pasar Pringgan, Medan, Pajak Pringgan. Pertua Agustinus P. Ginting, Bendahara Umum Moderamen, bage pe Panglong Barus, pengusaha Adrianus Barus, Jalan Karet Raya, Perumnas Simalingkar, bujur man bandu kerina si pendukung siaran enda, Tuhan si masu-masu kam, kami ertoto, gelah reh majuna usahandu, keluarga, dem i bas mejuah-juah, ibaba kami kam bas toto kerina, panitia pelaksana musyawarah pelayanan Mamre, bage pe si ndukung acara enda kerina, ibaba kami bas toto, man bandu pendeta kami, Pendeta Darius Rinaldi Sembiring Pandia, MTH, babandu kerina bas toto, Totoken panitia ras pendukungta kerina si muat bagin i bas persiapan Musyawarah Pelayan Mamre 2025. Man bandu pandita kami, persilakan. Ya. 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 Jadi, guna nutup acaranta, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, ngataken bujur kami i bas kesempaten enda sosialisasi kerna Mupel Mamre si pepituken si bakal lakoken kami i bas tanggal 28, gunaken tanggal 28 Agustus si reh enda. Pasu-pasundu kerina panitia i bas kerina persiapen-persiapen si nibahan kami, i bas kami ngalo-ngalo kerehen kerina para peserta, maka pelaksanaan Mupel Mamre enda pe banci terlaksana alu mehuli. Raduken ras enda pe pasu-pasundu ka pe BPP Mamre si tetap si menjadi bapa i tengah-tengah dahin enda, maka i bas enda kerina banci kami bekerja sama, bersinergi, guna nikapken kerina keperlun kebutuhen i bas pelaksanaan Mupel kami enda. Tuhan si masu-masu kami kerina. Bage ka pe Tuhan, i bas si enda pe ertoto kami kerna kerina para donatur si enggo ersikap i bas podcast Moderamen enda, baik man pertua kami, Pertua Alfredi Ginting, i Percetakan Prima Jaya, bage ka pe naras Bapa Susi, Panglong Semangat Baru, Pertua Harpan Sinurat, Toko Emas Sue Arih, bage ka pe Panglong Barus i Jalan Karet Raya, rikut ka pe pertua kami Agustinus Ginting, Bendahara Umum Moderamen, maka i bas enda kerina Tuhan, i bas dukungen guna kesuksesen dahin podcast enda, pasu-pasundu tetap i bas kerina dahin-dahinna, maka ras enda pe tetap banci jadi hal si mehuli guna mendukung pelayanan gereja. Kam si masu-masu kerina para donatur kami. Bage ka pe tenaga IT, rikut ka pe perangkat si nipakeken bas enda, host kami, bas enda kerina pe pasu-pasundu maka tetap ndatken keriahen kemalemen ate si rehna i bas Tuhan nari. Kentisik nari sirang mulih kami Tuhan, Kam tetap si masu-masu kami i bas kerina waktu si nipakeken kami. Bujur Tuhan, enda me toto kami, isehken kami man bandu, i bas gelar AnakNdu, Yesus Tuhan kami. Amin. Amin. Selamat malam, mejuah-juah. Selamat jalan, Pendeta. Mamre erdiate. Mamre, ya, Mamre. Bujur. Bujur.